Ассалаумалейкум, Гербиш Завод. Гербиш Заводқа келіп қалдық. 21-дің ақырғы бандеркісі, 21-дің конечный деп түсіндіреміз. Бұл гиф конкурста ұтып алуыңыз мүмкін болған iPhone. Бұл болса, бұл үйді сатып алып ұтып алуыңыз мүмкін болған iPhone. Маклер Нукус канал 3 жыл. Маклер Нукус каналының жұмыс басталғанына 3 жыл толуы мүнәсебетіменен зор затлар кетіп отырыпты. Біздерден жай сатып алған, сатуға реклама бергенлер, хамде ижараға алғалар, хамде бергенлер үшін Дубайға 2 адамлық жолама ойналып отырыпты. Ал бұл болса сауғалы шоуымызда. Бұнда хамме қатынаса алады. Сатып алуыңыз, ижараға алу беруіңіз шарт емес. Әуметлі студенттің 1 жылдық шартнама төлемі. Біздер осы жылы 1 студенттің контракт төлемін төлеп бере жатты. Соның үшін біздердің сауғалы шоуымызға қатынасуыңыз керек. Күтіп қалдыңыз, мархамат көрсетеміз. 7 ханалы, 4,5 сотықлы, жақсы үй бар. Астен түсіндіремен, таныстырамын. Үй биік, бұның төбесінде мансарт бар, айзер. Екінші қабаты бар. Тас кербіш, толығыменен сүйегі бекем, елі 2899 жыл жасауы мүмкін, құда қалесе кемінде. Соның үшін ітбарды дыққатты жақсылап қаратамыз, хамде видеоны көреміз. Үйге кіріп келеміз, міне осындай болып басланады. Бір машин тұру орны болады, ол кафелленген болады, төбелері жақсы рең берілген, хам катио болады, ып-ысы. Торлап өтіп кетеміз, торлап өтіп кетеміз, не болады? Міне осындай болады, басланады. Оңға бұрыламыз, үйдің ең тек арғы бөлімі басланады, мінекей. Басланды. Үйдің жәмі есаптағы бірінші холы бұл, қысқы хол десек те болады. Оң холда сонда жүдә кең жатақхана болады. Қанша мебель жайғастырсаңыз да, техника жайғастырсаңыз да, жарасып кете береді ғой, кең биік үй айзерінде кейін. Кондиционері бар, қалады. Одан кейінгісі сондай мейманхана шығар меніңше. Әжейіп болып тұрыпты. Бұның да кондиционері бар. Қалады 399 миллион. Келесеміз деп отырыпты үйдің иесі. Келсін, көрсін, сорасын дейді. Мінекей, оппа. Бұл тәрепте кіші балалар жатақханасы болады. Мінекей, бұл да кең, хамде биік. Жақсылап үті бар қаратып атқан болсаңыз, үй биік салынған. Неге, 1-2-3 төменде 3 бөлме болады бұл жерде. Бір кіші қоймағаны, неге, бір затларға пайдалана қоясылар, көрсетуім шарт емес, бірақ көрсету өтеміз. Екінші қабатқа жол аламыз. Астен көтеріліп. Екінші қабаттан оңға бұрылсақ, осындай кең бір бөлме болады. Бұны жатақхана орнында пайдалансаңыз да, басқа үйден офис бір нәрсе репетитор болсаңыз қатып кетеді екен үй, не берсін үйден студент тайырлайман, оқуға абитуриент тайырлайман десеңіздер, сондай бір импланиятлар бар екен де бұл жерде. Бұл жерде енді үлкен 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 қоймахана іздер, склад, банкі анау мынау әмін затыңызды жинап, шырайлы қылып қой-қоя бересілер. Бұл тәрепте және бір жатақхана бар, неке? 3-3-6 жетіншісіне қазір барамыз. Төменге түсеміз. Ремонтлату үшін ақшасы бар адамларға жүді арзан вариант деп айтылады. Ремонтлатпай да отырса болады. Жақсы жағдайлар, жаман емес. Бұл тәрепте тазалық буыны болады. Үйде сондай парной бар екен. Қыста грипп болсаңыз, жазда грипп болсаңыз, су жерде бір жақсылап телеп алып шықсаңыз болды. Тәуір болып кете бересіздер. Неге сондай және бір бөлім болады. Бұл тәрепте сондай және бір бөлім. Әнде асхана, неке асхана мебельлері бар, тайын тұрыпты.
Сондай. Бұл тәрепке шығу үшін, не қыламыз деген сұрауға. Келін, осы жерде мен барып, аяқ киім алып қайтаман, оғанға шекем, гиф конкурсына қатынасуға мұрат етіп қаламан, каналдағы жайларды бір-бір көрін, сатып алын, офисқа келіп, атыңызды жаздырып, барабанға салып кетсеңіз, 30 август күні біздердің байрам ләжімізді сіз үлкен белгілі адамлардың қатынасуында жақсы-жақсы сауғаларға ерсеңіз мүмкін. Гиф конкурста бас сауға 20 миллион, және бір 20 миллион бар бөліп-бөліп беретін, һәм тағы басқалар. Каналға өтеміз. Сондай жақсы шай ішіп оқытланып отыру үшін жазғы спа бар екен, жүзім бар екен. Жақсы имканиятлы үй. Артық маш, анандай бір тазалау үшін бір хапте кететұғын аймақ жоқ бұл жерде. Көріп тұрғаныңыздай, кіші бір атыз, екінші атыз болғаны. Бұл тәреплерде не бар деген сұрауға жауап береміз. Сондай бір зат бар екен. Хамде бұл тәрепте осында және бір зат. Үйді сатып алып, ремонтлатаман десеңіз, тура офисқа келің. Мен сізге қолайлы бағада құрылыс материалларын алып бере аламан. Қай жерден? Берекет строй обой сантехника орайынан. Бұл бір Кушмарктан, хамде ағаш базарда Нео Дорс деген Россия мемлекетінен, Россия Федерациясынан алып келінеді. Оған сапалы қапыларды алып беруі мүмкін. Квадрат натюжный потолоктан арзанластырылған бағада натюжный потолок. Құлласы имканият көп, басыңызды ауыртып не қылайын. Көп пұлыңыз өздеріңіздің қалтаңызда қалады. 399 миллион пайғазы бар, қайтымы бар үй. Үй иелерінің номерін жазып аламыз. 91 кодымен 373 1072, хамде 91 кодыменен 386 56 73 номерлеріне хабарласуыңыз керек болады. Видеоны соңына шекем көргеніңіз үшін, лайк, комментарияларыңыз үшін, подпискаларыңыз үшін мінедаршылық білдіреміз. Достарға жіберіп қоюды ұмытпаймыз. Арзан деп айтылады. Осы тұрсынан көтеріп алып тұрып, центрға апарып тастасаң, бағасы кемінде 500 миллион болатын үйлер. Әне осы үйлер болады. Кейінгі видеоларда көріскенше, сау саламат боласылар.